mind inn bloke net, mo pa kone. Lerla, mo extra kontan, mo telefonn mama, mo koumans plere, tou emosion tre for, mo pa kone. Fransman, aster-la, mo pankor overcome the fact ki, bon, En quelle matière ? Pardon ? En quelle matière tu es lauréat ? Science. Science. Ok, et alors raconte-nous un petit peu comment c'était le parcours. Bon, ofet, lane dernie, mo ti klase 21e. La, boukou dimoun dir mwa, to deza fini klase, be, pourkwa refer? Me vi ki mo vinn depi enn fami modes, mo dir non, mo les mo reeseye. Lerla, mo reeseye, bann profeser inn extra boukou de penn. Ena leson ti pe fini 11 er di swar. Nou paran pena transpor, profeser ti pe vinn kit mwa lakaz. Extra, ena profeser leson pa pran larzan. Extra, extra, ena misie Sibalek, Pamplemousse, misie Ahmad. Mo remersie zot extra boukou si zot pe get mwa aster-la. Akoz zot, mo la, mo miss mo lexame, mo fer third year. Mo lexame, mo miss siziem, inn peye. Mo extra andete anver sa bann profeser la, extra andete. Alor, ki letid to anvi poursuiv, hein? Bon, mo anvi, mo extra pasione de bann zafer resers la, mo pe anvi kontigne dan engineer. À l'étranger, à Maurice ? Ok, ki pei? Ki pei? Bon, mo apply Lamerik, me mo pe atann repons depi liniversite la, la si pa gagne, mo get enn kout. Bien évidemment, nou pou demann twa eski ou retourne. Mo panse wi. Parski bann paran, zot tou lamem, mo panse mo pou retourne. Bien sûr.